Masaa mavũthũ ĩtina wa mathooa ma mauta kwambata, thooa wa petrol yambata na silingi 16, nayo diesel ĩyambata na silingi 46.29. Yu ene nthĩ nĩmakũlya silikalĩ kũthĩnĩkĩa na kũtheesya thooa wa mauta. Amwe ma mateleva na ala makuaa kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi kwelekela isio syĩ kĩvathũkany'o Ũkamba maiweta kana nĩmalasimĩkie kwongela ndĩvi sya ngalĩ, kĩndũ kĩla kyothotheie ũtalo mũnini wa ene nthĩ kũtambũka wĩsianĩsya na mĩthenya ĩla ĩngĩ. Kavindanĩ kau nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro nĩwendekethya kwĩke mawalyũku nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta na koti wa VAT ũyũolwa na silingi 7 vala watũla mũtĩ. Mũvango wa G2G aiweta nĩw'o ũetete thĩna ũũ ũendee na ũkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Mwaka Mweũ nĩ mwandĩki witũ. Wĩto wa kwambata kwa thooa wa mauta mũthenyanĩ wa ĩyoo nũendee na kwĩw'ĩka nĩ ene nthĩ, amwe mailasimĩka kũtĩsya syalo syoo ĩtina wa ndĩvi sya ngalĩ kwambata. Mateleva ala meũkua ene nthĩ kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi kwelekela isionĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba maiweta kana maũndũ ma ũkui nĩmatambaĩkie, vala na ũtalo mũnini wa ene nthĩ wĩyumĩlĩtye kũtambũka. Hiyo mafuta imetuaffect kabisa. Juu hata abiria hawaendi, kuongea ukweli. Nĩ mauta vala mavikie, ona nĩtũũthũkũma wĩoo, lakini hakuna kitu, abiria maikũthi. Ona abiria yu wenda maĩvya 700, maĩvaa 500. Yu abiria nĩmaleile mbei ũsu w'onthe. Andũ mevika vaa vana maisyoka ĩngĩ mayĩka ata? Maisyoka nyũmba. Masakũ oyu maĩvĩtye 300 na ii abiria iivo. Nakuaa na 200. Oyu nĩ 300. Molo kweli ũmũnthĩ tũtwaĩte ngalĩ ilĩ. Andũ nĩmolea thooa. Yu kwoou ithyĩ ta wananchi nĩtũkũũmĩa. Ameweta kana vena vata silikalĩ ĩlikĩlĩĩle na kũmetana na ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle, vala mathingĩlĩla kana kwambata kwa mauta na mbee wa silingi 40 nĩ mũio mũito kwa ene nthĩ. Nĩ nene na andũ ala maũngamĩte mauta, matheesye mauta wĩthĩe ũkua nĩwaendeea kama kawaida, nũndũ ona itũ athũkũmi ma nthĩ nĩtwĩkũũmĩa mũno. Sasa ujumbe wangu kwa serikali ningeomba wateremshe tu mafuta angalau. Juu hata unaona tulikuwa tumepeleka watoto shule, saa hii ndio hiyo sasa tena mafuta yamepanda. Etha nũtata atũtheesya mauta, lakini twende yu, ithyĩ nĩ one term. Ĩĩ. Nĩ one term. Hii mambo ya mafuta wanabidi warekebishe kiasi juu tunafinyika huku nje. The leaders waangalie wananchi wadogo wadogo, sababu sisi wananchi wadogo wadogo ndio tunaumia huku chini sana. Sasa serikali ndio inafanya iangalie, ishukishe kidogo, ndio sisi watu wa wakulima wadogo tupate gisi tutaishi polepole. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro nĩwatũla mũtĩ walan'yo wa G2G na ũla silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩitũmĩa kũete mauta vaa nthĩ ya Kenya, vala ũkũweta kana walan'yo ũũ ta wĩthĩĩtwe ũimatethya atongoi na kũmavinyĩĩa ene nthĩ. And this is the proposal that I have. We must reduce our VAT further from the current 8% to zero. In the short term, we must exempt fuel products from VAT. We must do away with the road maintenance levy fund, Kenya shilling 7, that was added in the year 2024 by this government. Nyoro endekethya silikalĩ yĩolange koti mwingĩ ũla yĩkĩte ũthoosyanĩ wa mauta, ĩivatha kĩmanza kya silingi bilioni 5 itetheesye kũolanga thooa wa mauta ta nzĩa ĩmwe ya kũmaolela ene nthĩ mũio mũito wa mathooa ma mauta. So the government cannot come and purport what we have seen some government officials purporting, oh, global oil prices. We all understand that. You don't need to lecture us about that. We are talking about the close to 100 shillings in taxes and levies and margins. I want to state here again, the G2G arrangement is a kiosk for senior government officials. The same people you see claiming to reduce this or that are the same people who are the owners of G2G. In fact, 75% of the imports of fuel benefit our leaders directly. I'm requesting our leaders, now it is time to tame your greed. Asu nĩ amwe ma mawoni ma ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Ilovi, na vala mekũkũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle na mũno ĩitheesya thooa wa mauta. Kuma vaa stenjinĩ ya Afya Center kauntinĩ Ilovi, nĩtawa Mwaka Mweũ.